Di napalabas, din mawat ti kwarta ni Ariel iti amana, ket inikan met ti don daytoy. Iti sabali nga bayan, agsagsaganan da Jeremy, iti papaaramid ti don, ket ita gagayam, ato nga rod ti tuloy ti nobela anapaulwan, panagibales. Itan kakadwa, pagtudunyo ti bala ti lugan na. Boss! Diyos ang dayan tagpaputok kakadwa. Sige, boss! Daytan kakadwa, bintagan ti lugan na. Maragsakan man ni Big Boss dito. Kumusta nga tantin paramid ko kada Jeremy? Naipatong pal na lang ata. Wah, jak nga mga torog. Nasaysayat sa no aginumak pailang. Ti paso, bukbuka kiti arak. Ah. Um, ah. Oh, sapay laguma. Taag paligida. Tapno awanen ti parikot ko. Dakay gaya men, Jeremy. Anya, saan matlaga niya na bulilya so paramid kukin ka, Jeremy? Saan, Big Boss? Awanin di problema, wano problema, boss. Pinagtudumi iti bala tilongan na, Big Boss. Nasaya at nukasta. Talaga nga mapagtalkan ka nga talaga, Jeremy. Big Boss, agyaman ak nukasta, Big Boss. Agtultuloy nga ta, ti kinadakas ni Don Pablo Gagayam. Dililuwayan at arabayan tinobela nga napolwan, panagibales. Iti panangisurat to'y pagayam yo, Raymond Sabano. Agyaman natin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin papagayam.